Ha futhi a mi karhali ku pimapima mi ri vatswatsi lavakulu lavaya va ku ni na ku hlambela tindlwini a swa ha pfumeli, mi hlambela lomu ndzhaka tiyindlu mi vonela na hi swihlanga, ma ha chavi na ku voneriwa mi kapeka na mavele ndzhaka tiyindlu sis. Eya mi ta n'wi vona loko a hundza kwala i to ndhawini a hundza a nge hleki na ku hleka i na mona ngopfu mufana luya ya kuza swilo swa yena swi nga fambi kahle, mehe ni vona swilo swa mehe swi kha swi famba kahle ni nyimbise lava lembe leri 5 a swi le ku fambeni hi ndlela futhi esese ni busy ngopfu i ncini lexi a xi ta endla ku ni hundza hi la wena na n'wana wa wena mi nga kona ni hlekelela pfhuka n'wana wa wena lova pfhuka n'wana wa wena a dendela ku xihlangi lexi nga lova i ncini xi nga ta endla ku ni hlekelela hala a ni ta hlekisa hi yindlu ya wena na n'wana wa wena liya mi tlelaka ka yona liya hi ku hambi ko ka ku nga nangi mpfula ya mampela switsutsutsu mi fanele mi ya shift-a tinguva ti tshama ti tsakamile swimpfulani switsongotsongo leswo tshutela tshutela ku va ku tsakamile le mutini wa wena mi nga la ta hi nyangatsa hina a mi nyumi a ni ta hlekisa yini hi ku hi n'we mi loyaka laha mugangeni mi hi dikilida navusiku mi hi dikilidi hi tshama hi ri ku hlekeni van'wini mi ta hi kuma kwele vusikwini mara nhlekani lowu hayi khona hi nyikeni peace hi ri va dendela n'wana la nga lova laha mutini siku ni nga ta tsaka kahle mi ta rila yoma van'wini ni xopeleni mi ni xopela mi ni pimapima mi nga swi tivi ku mi ni pimapima yini a ni mehe ni ta mi pimapima swa ntiyiso ha futhi.